Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jane and Chanela, Erwin and Erwina, Randy and Mai Tony, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Micaela, Joshua, Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray, Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Roel and Katrina Diwa, Flores Ducut family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Christopher, Zenaida, Nicole and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Faharit, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Brianna Kinsley Sibug, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Nicolas, Gemma Bell, Agnes and Nida Dizon, Raul Calma, Dionisio Cuenco, Cuenco Borlongan family, EMDC, Winston, Jenna, Whaley, Maidel, Ashley, Macy, Justin Baste, Gueco, David, Sanchez, Sotomango, Sunglao, Dungca, Ocampo and De Vera family, Jasper Caburata, Ian Jade Hinco, Jana Robbie Caburata, Harold Dungo, Noli Lagman, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Melvin Lagman, para king birthday nang Marley Guevara, Claudia Camiling, Francis and Arnold Nagayo, Caroline Velasco, Marison Giao, Para king makapasubaling kayaduanan di Wisel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Creland, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Christian and Jesselyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Bel Sitchering, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Junsen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Abner Eugene Gozum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Lizelle Cauleng, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Mark Hener and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Nick and Joan Lazarte, John Kevin David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Lucy Sunglao, Mercy David, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shaltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digia Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Reynante Sanggalang, Sol Yap, Mark Figueres, Edison Milo, Jenny Gabriel, Redentor Villanueva. Para king malagwang kapaldanan di Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Joe and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Zaraza, Louis Gozum, Jess, Josie Hinco, Terry Davis, Danilo Serrano, Allen Mendoza, Angelita Dabu, Ervin Eleuterio Ocampo, Araceli Valerio, Catalina David, Corazon Barbaza, Francis Garcia, Ramses and Lolita Tala, Teodora Macaspac, Manuel, Veronica and Oscar Bustamante, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Feliciana Tubia, CJ and Aileen Ocampo, Mary Grace and Leyley Ocampo, Jan Manzano, Luz Grieg, Jinky Cuenco, Salome Vitug, Nida Guarin, Carlos Casupanan, Paul Castro, Yoli Malig, King Joel, Rona, Jaira and Reis Magtoto, Karen Hustin Baste, Lengleng Gueco, Homer Pagador, Bona Manuel Bonete, Marelino Lagman, Jane Caburata. Para king kapayapan ding kaladua di Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Myra, Pablo, Jimmy, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Jr., Abel Sr., Rosita and Nathaniel, Efren, Julieta, Jovi, Carele, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Mila, Columbina, Elfleda, Paulina, Felipe, Alfredo Sr., Adelaida, Macario, Flora, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Veronica, Angel, Luciano, Pacifico, Jerry, Alice, Benita, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Janice, Tornino, Annalie, Esperanza, Adoracion, Mila, Encarnacion, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, David, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose Maria, Aisha, Richdale, Juanito, Eduardo, Reynaldo, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reino, Ronnie, Jose, Melba, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Nestor, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Romeo, Pasencia, Arsenio Senior, Vicente, Cecil, Lagman, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Romeo, Grayson, J, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valencian, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Labrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Peping, Bituin, Santiago, Victoria, Mariana, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Polonia, Claudia, Eduardo, Felisa, Brigida, Emilia, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Mary Rose, Eduardo Yap, Eniseta Mendoza, Belen, Taruk, Nicolas Senior, Emerenciana, Nicolas Junior, Teresita, Crisanto, Catalino, Edgar, Clarita, Claire, Francis, Rosario, Santa Rosa, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim, Monks, Oscar, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Benji, Lydia, Roberto, Pablo, Belencia, Reynaldo, Esteria, Nicasia, Francisco, Nicasio, Aldrin, Nicolas, Esong, Endong, Simang, Jose, Bayang, Binyang, Brigido, Reynaldo, Isaac, Paz, Arjon, Lexter, Rique, Josefina, Fernando, Ruperto, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Lent o Kuaresma. Ing Kuaresma, yapin ing 40 aldo, manibat king Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, angga na king Sabadung bayu ing Domingo ning sinubling mebie o Easter Sunday. E la pu kabilang ding aldo Domingo. Ing Kuaresma, pamagsadya ya king pamakipag-ugnayan kang Kristo, para gunaman la ring kekatamung kakulangan at agawang kasalanan, ban sisian la at gawang kapaglarinan kareti, ban mibalik king Dios. Ding maulagang aldo ning Kuaresma, ing mumuna, apin ya pu ing Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza. Iti ing mumunang aldo ning Kuaresma, a nung nukarin mikukurusan lang abu deng kekatamung kanuan. Paganaka na niti ing anggang agawa tamung mali at kasalanan a mikakawani kekatamu king Dios. Ing kadua, Maundy Thursday o Huwebes Santo. Iti ing aldo bayu ing Good Friday o Biyernes Santo. Paganaka na ing bengi bayu ya mate ing Ginu tamung Jesucristo, anyang mekisulu ya king tauling apunan karing kayang kakaluguran at apostoles. Ing katlu, Good Friday o Biyernes Santo. Iti ing aldo a nung nukarin paganakan na ing pangamate at pangapaku nang Jesus king krus, pauli da ring kasalanan tamu. Aduan tamu kang Jesus a Ginu tamu ing kayang kapatawaran uli na ning pamanatbus na karing kekatamung kasalanan. Ing kapat, Easter Sunday o Domingo ning Pangasubling Mebie. Iti ing masayang aldo ning pangasubli nang mebie Jesus para kekatamung kamtan ing bie alang angga kayabe na. Ya ing dalan para akamtan tamu ing bie alang angga kayabe na. Atlu lang bage deng gagawan tamu neng panaun ning Kuaresma. Mumuna, prayer o pamanalangin. Ing pamanalangin neng Kuaresma makapatungkul la king pamanyawad kapatawaran kang Kristo. Metung ya namang pamagsisi, pamagbalik lub, at pamananggap king lunus at lugud nang Kristo. Ing kadua, fasting o pamag-ayunu. Ing pamamigil king bage a sosobra o e dapat gawan kareng pangkaraniwan a agagawa tamu king aldo-aldo. Halimbawa, king pamanawat king sarili, king pamangamit king Facebook, sobrang pamamangan at sobrang luhu king kaburian tamung gawan. Iti metung yang paganaka kekatamu king pamagsakripisyu nang Jesus at ibie ing mas dakal a oras king pamakipag-ugnayan king Dios. Ing katlu, giving money o pamamie mayap o nanumang pwedeng isaup karing aliwa. Iti metung yang paralan king pamagbalik lub at grasya ibat king Dios. Halimbawa, ding dapat mayap, yapin pu ing pamagboluntaryo o pamamie donasyun pera para magamit king pamangailangan da reng pakakalulu. Kekatamu pung tandanan na kang Kristo Jesus tamu pu at kaligtasan at dinan mayap a oras ing pamanalangin, pamag-ayunu at pamamie para adinan ulaga ing sakripisyung gewa nang Jesus king Biernes Santo at king pangasubli nang mebie. Dakal pung salamat. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, atyu tamu ngening makatipun ngening mumuna nang Domingo ning Kuaresma, mumunang Domingo ning panaun ning pamanyawad-tawad, pamagbalik lub king Dios, pamanuki kang Kristo king dalan ning krus, pamanuki kaya king dalan ning kayang kamatayan, ban miyuman tamung mituki mu naman kaya king kayang pamanyubling mebie. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a beses a pinili tamu ing sarili tamung kaburian. Pinili tamu ing sarili tamung dalan. Kelingwan tamu ing tungkulan tamu ban sumaup karing taung mangailangan. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran king Dios, ban mibalik tamu lub kaya at king balang metung, lalung-lalu na karing taung mangailangan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu at pengisnawanan me keya ing espiritu ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panaun ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu ke keka at king bie pigtagumpe ning Anak mu, alang-alang kekami kapamilatan ning kamatayan na king krus, uling mabibie ya ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inubug ne ning Ginung Dios ing tau ibat king alikabuk, at pangisnawanan ne ing arung king pangisnawan ning bie, at mikabie ya ing yatu. Kanita mibili yang metung a mulahan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at dela ne karin ing taung inubug na. Pepatubuanan na la ning Ginu king gabun ding miyayaliwang tanaman at makayamang lalawan at manyaman kakanan, kambe ning tanaman ning bie at ing tanaman ning belwan, tungkul king mayap at marawak, libutad ning mulahan. Ngeni ing ubingan ning pekatusung dili karing animal a lelangan ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babai, "Tutu pin ing binawal na kayung mangan ning Dios king isanu pa mang bungang tanaman king mulahan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan karing bunga da ring tanaman king mulahan, subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulahan. Sinabi na ning Dios king e mi ya kakanan, ni e man tatagkilan. Kabud daptan yu ita, ngana, mate kayu." Dapot ngana ning ubingan king babai, "E tutu yan, e kayu mate. Balu ning Dios king kabud mangan kayu kaniting maging anti kayung Dios at mibuklat kayu mata at abalu yu king ing mayap at ing marawak. Ikit ning babai king masanting yang lalawan ing tanaman, at manyaman yang kanan, a bunga at dapat yang pagnasan, uling babie yang kabiasnan. Inya kinua ne karing bunga na at mengan ya. Didinan ya naman ing asawa na at mengan ya. Kanita mu rin mibuklat ya ing panimanman at ikit da ing lubas la. Inya pitungi-tungi da la ring bulung higera ban takpan ing sarili ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kinusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu ing kasalanan ku, wasan mu ing sabla kung dewakan, at patawaran mu kakung kasalanan. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Balu ku la ring kakung kasalanan at ding kakung kakulangan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing kulubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Gawan mu kung mapamintu king sabla mung kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita't idalit ku ing kapurian keka. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Ginu, lunusan mu kami, uling mikasala kami, Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e ne kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mig-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimurin ing itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan ning grasya ning metung a tau, i Jesucristo. Makayaliwa ya ing kalam ning Dios ketang kasalanan na ning metung a tau. Kaybat keng merapat nitang metung mung kasalanan a ita, sinalisi ing kayatulan a magdalang kaparusan. Dapot kaybat ning anti kanitang dakal a pamikasala, dinatang ne man ing kalam a e tamu pangaintuliran, at iti magdalang kapatawaran. Wa, king kapamilatan ning metung mung tau, karin migmula ing pamag-ari ning kamatayan. Dapot lalu pa namang maragul ing binunga na ning depat ning katau, i Jesucristo. Ding sablang tatanggap king maglapo nang grasya ning Dios, at detang kikilalanan nang matulid, mie la't makipag-ari king kapamilatan nang Cristo. King matulid a pangasabi, nung ing metung a kasalanan migdalang kaparusan karing tau, makanyan namang migdalang kapatawaran at bie karing sablang tau ing depat ning katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding sabla, uli na mu ning kapanyalansangan na ning metung a tau, makanyan la namang mipatawaran ding sabla, uli ning kapamintuan na naman ning metung a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. E mu kabud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Gaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu, ba neng tuksuan ning diablu. Inyang i Jesus mekapag-ayunu neng 40 aldo at 40 bengi, tibla ne ning danup. Dinatang ya ing mapanuksu at ngana keya, "Nung ika pin ing Anak ning Dios, iyutus mung maging tinape la ring batung deni." Dapot nganang mekibat i Jesus, "Sasabian na ning kasulatan, e mu bukud king tinape a mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios." Kaybat tiki ne ning diablo king banal a siudad at telakad ne king taluktuk ning templo. "Nung ika pin ing Anak ning Dios," ngana, "magpabaldug ka, uling sasabian na ning kasulatan, ipanibala na ka at paingat karing keyang anghel, at alalayan da ka, ban e ka matisud agyang king metung mung batu." Nganang Jesus, "Sasabian na naman ning kasulatan, e me panyubukan ing Ginung kekang Dios." Tutuki, dela ne ning diablo king metung a bunduk a tutung matas, pepakit na la keya ring sablang kayarian keti king yatu, kambe ning sablang pibandian da. "Ibie ku ngan keta, ibie ku ngan keka ing sablang yan," nganang sinabi keya, "nung ika siklaud ka king arapan ku at samban mu ku." Kanita i Jesus pekibat na, "Mabating ka, Satanas, uling ing kasulatan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios, at ya mung bukud ing kekang suyuan." Likwan ne kanita ning diablo, dinatang la ring anghel at sinilbian de. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Serious mode ta pa mu pu. Kuaresma, bawal pa mu pu ing mamakaili, ne. E ko pa pu mag-expect mangapakaili kayu. Ikayu kanyan, maili na kayu, ala pa man. Ating misan pung aldo ating metung a dagis, a danupan a danupan. Isalikut taya king lagyung Luisa, pero iya kompetente apelyidu. Danupan yang danupan nining dagis, o kaya, sige, palitan taya, bisa kayu. Virgie. Ing lagyu na nining dagis, salikut taya king lagyung Virgie, pero e pu bisda apelyidu ining dagis. Dudurut ya ining dagis king mabilug a bale. Dapot ala yang akit pamangan, malinis ya pibale-bale ining makatuknang kening bale, alang pamangan a makasalbag. Agyang nukarin ya dumurut, alang pamangan, pati ngapun, pabulan, alang pamangan. Inya mengayayat ya ining dagis, i Virgie. Mengayayat ya. Anggang metung aldo, menakit yang metung a basket. Menakit yang metung a basket, sapak binutil mais. Iting basket, sapak yang binutil mais. Oneng, atin ya mung busbus. Atin ya mung busbus a malati. Oneng uling mengayayat ne ining i Virgie king danup na, mekalub ya ketang busbus a malati, papunta ketang timba, ketang drum a sapak binutil mais. Inyang mekalub ne, pigkasya ne ing sarili na. Ay, Ginu ku. Pekigisanan na king agyu nang gisanan karetang binutil mais, e tiduknang, agyang mabsi ne, mengan neng mengan, mengan neng mengan. Anggang metaba ya i Virgie. E meg-ehersisyu. Mengan ya mung mengan binutil mais. Oneng, o ining problema na. Uling malati ing penibatan nang busbus. Susubukan nang lumual ngening Virgie. Mamaus ya king kilwal, nukarin la reng dalakitan, nganang makanyan, "Sopan yu ku keni," ngana. "Sopan yu ku keni." Oneng, alang makaramdam kaya. Oneng misan aldo, mipadalan ya ketang busbus. O ining dagis, i Luisa, Luisa ne pu lagyu. Luisa ne lagyu ining dagis. Mipadalan ya kening busbus. Ikit ne i Virgie ketang kilub. Gagaga ya. Uling e milwal ketang busbus. "Sopan mu ku keni," nganang Virgie. "Sopan mu kung lumual kening busbus," nganang makanyan, "e ku milwal." "Nganang Luisa. E ka milwal ken, anggat e ka mangayayat, nganang makanyan. E ka milwal ken, anggat e ka mangayayat. Milwal ka ken nung magpakaranup ka, nganang Luisa kang Virgie. Milwal ka ken nung magpakaranup ka. Istu ya pin naman i Luisang dagis. Nung bisa yang milwal i Virgie dagis, kailangan nang pilinan magpakaranup pasibayu. Kailangan nang magpakayayat pasibayu, anti nung makananu yang linub ketang buspus, ban milwal ya naman. At anyang dimdam ni Luisang Virgie, kanita ya migumpisang pilinan na pang e pamangan, agyang atyu arap ning pamangan, bagya-bagya na mu, magpapawas ne, migpapayat na, migpapayat ya, at pinili nang dumanup, Virgie. Nya dinatang ing aldo, uling pinili nang dumanup at magpapayat, milwal ya ketang busbus. King kekatamu pung dimdam a ebanghelyu, ing Espiritu, ngana ning ebanghelyu, ing Espiritu dela ne i Kristo, ing Espiritu dela ne i Jesus king ilang a lugal, king disyerto, ban nanu, ban tuksuan ne ning demonyu, ngana. At nanung gewa na karin ing kutang, nanung gewa nang Jesus king disyerto? Mig-ayunu yang 40 aldo at 40 bengi. He fasted for 40 days and 40 nights. At kaybat nang migayunung Jesus, kaybat nang e mengan 40 aldo at 40 bengi, nanung milyari, Tita Judy? Kaybat ning 40 aldo at 40 bengi, ngana ning ebanghelyu, tibla ne ning danup. Tibla ne ning danup i Jesus. Mig-ayunu ya, at kaybat meranup ya i Jesus. Ing kutang, bakit mig-ayunu ya i Jesus? Kutang, bakit meranup ya i Jesus? Balikan tamu ing karanasan ning daranup. Masakit daranup. Masakit ing daranup. Pero pinili nang Jesus para e mangan. Jesus chose to be hungry. E na mu kabud. Pakiramdaman ye pu ini. E na mu kabud penamdaman Jesus ing danup. Nune pinili nang dumanup Jesus. E na mu penamdaman ing keyalan, pinili nang Jesus ing kagisanan. At king danup a iti, king keyalan a iti, kaniti ne tiksuan ning demonyu. Tiksuan ne king pamangan, king upaya, king pibandian. At milyari ngan iti kaybat nang mebinyag Jesus. Kaybat nang mebinyag, pinili nang dumanup Jesus, at karin tiksuan ne ning demonyu. Lawan tamu ing karanasan tamung bininyagan. Makanyan mu naman kekatamu e wari, king bie tamung Kristianung bininyagan, king pamagsumikap tamung mibie-bie kalupa nang Jesus, king pamagsumikap tamung lugud, king pamagsumikap tamung gisanan ing sarili tamu, lalu na para kareng kaluguran tamu. Maralas daratang ing tuksu, ban ipayutang tamu lub kareng pakamalan, kung kanitu tamu magpakapagal king ganaka tamu. Kalupa nang Jesus, tutu, tatablan na katamu ning danup. We always desire to be paid back for the good we have done. At natural mu ita, itang magnasa kang mibayaranan ka king lugud a babie mu kareng aliwang tau. Kutang bakit? O ba't atin kang pagnasan a kabayaran potang lulugud ka? At bakit natural mu ing magnasa kang kabayaran at daranup ka potang lulugud ka? Why? Because in loving, we give our own selves. Potang lulugud tamu, gigisanan tamu ing sarili tamu. As Saint John Paul II defines love, ngana, love is self-donation. Ing lugud, pamamie ya, pamagdaun ya king sarili. At uling ing pamaglugud, pamagdaun ya, kagigisanan tamu. And we naturally feel hunger. Danup, hunger for satisfaction. At uling daranup tamu, dakal kekatamu. Potang daranup la kapilubluban, nukarin la mamarap. We are now tempted. Many of us are tempted matutuksu tamung gamitan nanumang bageng malyari tamung gamitan, ban katmuan ing kekatamung kapilubluban. Nanu? Pamangan, pibandian, upaya, glory, food, money, sex, vices. Kakatmuan tamu ing sarili tamu kareng alaliwang bisyu, ban katmuan tamu itang kakulangan king kekatamung kapilubluban. At lawen tala reng taung tune na manlulugud, nanung karelang gagawan? Pansinan yu, mapalyaring ikayu. Ikayu pung malsinta, mas lalu na kekayung pengari. Kutnan da kayu. Nung kutnan da kayu, buri yu wari talagang magkandakuba-kuba kayung magobra para kareng anak yu? Andiyan dirit, mapalyari yung pakibat. Pero, agyang e yu pibuburian, pipilinan yu. At pipilinan yung burianan. Isubu yu namu, ibie yu pa kekaming anak yu. Ibie yu pa karing anak yu. Para karela mu naman. At karin, ing sakit at danup ning kekayung katawan, maging tula at kabsi ning kekayung pusu. Daranup ko pin katawan, misasakitan ko katawan, pero potang akakit yung magaganap ing pangarap da ring kekayung anak, maging tula at kabsi king kekayung pusu. Ikayung pengaring makalaut, deng manalbe kekatamu ngeni. Deng anak a makalaut, magsakripisyu at makipagsapalaran king paglautan. Ding maka-abroad, kutang, kutnan da kayu. Buri yu wari talagang makalaut karing kekayung familia? Buri da kaya ring taung atsu abroad ing makalaut king karelang familia? Agyang dirit. Pero, pipilinan da. Pipilinan dang burianan. Para karela mu naman. At uling pinili yu ing masakit, karin ing kekayung lumbe king paglautan, ing kekayung laut, maging kanawan at kasaplalan para kareng taung kekayung pakamalan. King bie ning metung a pari, sabian ta nang kang Among Raul, palage yu pu, buu king lub na ing magpainawang makabang panaun at lakwan na katamu? Palage ku pu ali. Kilala ye i Among Raul, workaholic ya. Pero kailangan nang pilitan anting tanda ning lugud na kekatamu ngan. Ban magpainawa at mas magbalik mas masikan. Ing kutang, palage yu pu ing obispo, buu pu ing lub na ban manimuna king kekatamung parokya? Palage ku pu ali mu naman. King karakal na obra, kulang la mu pung dinalan deng parokya king Pampanga, 150 ke pung paring papastulan na. Pero pinili na, buburian na ngening panimunan na katamu ning kekatamung obispo. Makanyan mu naman king bie tamu anting Kristiano. Our life as Christians is a life of loving. We are called to be lovers. We are called, meyaus tamu, ban gisanan tamu ing sarili tamu para kareng aliwa. Nu makananu nang i Kristo, ginisan ne ing sarili na para kekatamu ngan. And there is no other way to be a Christian than to empty ourselves for others, to love others without condition and without commission. That's the only way we can truly become Christians. Tutu ka mung Kristiano, potang agyu mung ibie ing sarili mu ngan alang aduan kapalit kaninu man. Potang pipilinan tamu magisan at dumanup para karing pakamalan at karing mangailangan, maging kawangis na katamung Kristo. Mibalik tamu king kutang, bakit mig-ayuno i Jesus? Bakit meranup i Jesus? Ing pakibat, uling pinili nang lugud, pinili nang kagisanan, pinili nang manasakit, pinili nang dumanup para karing keyang kaluguran. E wari makanyan ne man ing tune lulugud, pilinan nang maski manasakit ya, pilinan nang maski magisan ya para karing kaluguran na, pilinan na man ing lubus, e na man lubus isipang agyu nang pilinan, akmulan ne ing marine na, pikarine ne ing sarili na, gisanan ne ing sarili na para king taung kaluguran na. Because that is what God is, eternally empty because of His eternal love, eternal self-giving. At ing lugud a ini, ulit-ulitan ku pung sabian at paganaka kekayu, at lalung-lalu na karing kayanakan. This love, we have to learn is not just a feeling. Ing Kristianong lugud, e ya mu panamdaman, nune pipilinan ya. Pipilinan ya ing lugud, e ya mu panamdaman. Nganang benben, matang magkakilala sa unang pagtagpo, kay tagal ko nang nag-iisa, nariyan ka lang pala, mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Ing lugud kanu makanita ya. Pamamili ya aldo-aldo, agyang pang e mu na panamdaman ing lugud. Agyang pang ala na kang panamdaman lugud, atyu ka pa murin ban lugud, yan ing tune lugud. Ing lugud, pamamili ya, e ya mu panamdaman. Ing lugud e ya mu panamdaman, nune parati yang desisyun. A choice. A choice to suffer, a choice to be crucified, a decision to fast and be hungry. Desisyun ya ban magisan at magpagisan ban lugud. At pauli na niti, paturu tamu kang San Ignacio ning Loyola, king kayang panalangin, nganang San Ignacio, Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo at magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa iyo, na makibakang hindi inaalintana, mga hirap na dinaranas, sa tuwina'y magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawahan at hindi naghihintay, kundi ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. King pamaglugud, sapat na itang balu mung lulugud ka at ala kang panayang nanuman kapalit king gewa mung lugud. Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkud, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu, kayabe ring sablang Kristiano magmalasakit, mitimawa king karelang sarili para king Dios at para king metung at metung kaniting panaun ning Kuaresma. Nga tamung manalangin, Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para king Iglesyang pakamalan tamu, ban sumulung tamung miyabe-yabe king dalan ning kasuyuan at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mag-alinlangan potang matutuksu la, karing ayayaus na pansin ning karahasan, karing makatanikala king dewakan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing mamabusu king karelang upaya, ding misasakwil king Dios, ding e tatangging sumuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing danupan, ding mipasakitan, ding biktima ning karahasan, Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing magduda, ding ala nang pag-asa, ding e tapat, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Para karing komunidad a salat king lugud, ding e makapamatawad, ding mangasyas na pusu king sama, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ing makapasubali nang kayadwan nang Sol Yap at ing kaladwa nang Eduardo Yap, Nicolas Manalang Senior, Emerenciana Manalang, Nicolas Manalang Junior, Teresita Manalang, Crisanto Manalang, Catalino Manalang, at ding sablang ding kaladwa king purgatoryo. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kapamilatan ning lugud mu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, idalangin tala king Dios ding sablang kamag-anak a kaluguran, kakilala tamung e pa mibubulus king karelang pangayalipan karing bisyu, king upaya, king pibandian, king kasikatan. Itimawa no sana ning Dios at ibie na karela ing sikanan, ban akit da ing Dios mu yang bukud pibandian at ing karelang kayapan karing taung mangailangan. At king katahimikan aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, manalangin ke keka para karing binang dakal a tau, dapot yayabe mi mu naman ing kekaming sarili, uling maina kami mu at magkamali. Tagkilan mu kami king lugud mu, at bayuan mu ke ngan, gawan mu keng kawangis nang Kristong Anak mu a mabibie ampon magari, kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Puri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape. Tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami. Magawang tinape ning Dios. King kapamilatan ning misteryu, iting matalak, pirakayanan kami sana ning mayap a Dios. Ing makananu yang mekirake king kekaming pangatau. Ipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau para kekami magawang inuman ning kaladua. Ipuri ing Dios kapilan. O Ginu ming Dios, apamatula na ka sana niting ain a daraun mi keka, init mung kapakumbaban ampon kapanisyan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midala keka kareting ain, mananu na sanang iting sakripisyu saupan na kaming mibayu karing bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune ka pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing 40 aldo nang pamag-ayunu, gagawa neng metung a banal a panaun ning pamanyupil king sarili, iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita makapakirake kami king dulang ning tauling apunan, kambe ning dalise pusu, angga na king dasnan mi ing keyang kaganapan king mipangakung kayarian banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu, ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning kekang Anak binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi ya itang pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, O Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa, kanitang benging bayu ya mete para kekami, kabang mamapun la, kinua ne karing keyang gamat ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne ing tinape karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Maulayan ing misteryo ning kasalpantayanan. Layun pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak, iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan ming pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilyan ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, at king kekaming Obispo i Florentino, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a kapulungan maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan. Ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, ding apostol, ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud king Dios a manaya king pamagbalik lub tamu kaya. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Sanang pamibian ning katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub ne ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing Dios a migkalub king sarili na kekatamu, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi't kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibie-biag pang karing kekang amanu at magdulap kang Kristo, ing tinape ning bie, ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para king makuyad pung paganaka. Kaniti mu pung panaun pu ning Kuaresma, angga pung Biernes Santo, kayari pu ning misa paganaka ku mu pu, iwasan ta na pa mu pu ing papalakpak ban papanatilian pu ing katahimikan. Ngeni mu pung panaun ning Kuaresma, angga pung Biernes Santo. Kayari na pu nita king Sabado de Gloria, Easter Sunday, angga pang galapak ko at palakpak pa ken, okay mu pu. Pero kaniti pung panaun ning Kuaresma, aduan ku pu kekayu, papanatilian tamu pu ing katahimikan, kayari na ning misa, e ta pa pu palakpak, kayari na ning misa. Ban makisanmetung king kasakitan ning Ginu. Kadua pu, keni pung daratang a Biernes, bala pung keni pung daratang a Biernes, atin pung kumpisalan keni king kekatamung parokya, agkatan da kayu pu managkat ke pung pari, manantabe pu ban magpakumpisal pu keni king kekatamung parokya. Metung pung oras bayu ing misa, anggiaman pu atin mag-istasyon at babasan la pu ring intention ketang Holy Hour, atin pung pari king gulut karin magpakumpisal. Malyari ko pung managkat, o ikayu pu man bisa kayu pung mangumpisal, atin pung paring datang king Biernes pu, keng tutuking Biernes, mumunang Biernes na ning bulan ning Marso, atin ta pung kumpisalan. At katlu pu, buri ke mu pung basan kekayu ing announcement a gewa ku pu para karing sabla. To the people of God in Santiago Apostol Parish, regarding the vacancy of Santiago Apostol Parish. Kapayapan ning Ginung kekatamung mengabus. Pakamalan kung kabalen at kaparokya, kaybat pu ning abisu ning kekatamung Arsobispo, lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D. Ipabalu mi pu karing sabla, a manibat pu inyang Pebrero a 23, 2020, migumpisa na pu ing sabbatical leave na ning kekatamung dating kura paroko, i Reverend Father Raul C. de los Santos, a ume pa mu pung magpainawa king kasuyuan king kekatamung parokya. Manibat pu king aldo iti, panimunan na katamu pu ning kekatamung Arsobispo at pailalam pung direkta king keyang kalingapan, kayantabe na pa mu rin ning kekayung talasuyu anting parochial vicar. Malugud da kayu naman pung agkatan, ban makisanmetung karing banal a misang panimunan na ning kekatamung Arsobispo, kaniti pung daratang a Domingo, bukas ya pu ini, Pebrero a 26, alas 6 ning abak, at alas 5:30 ning gatpanapun. Ipanalangin taya naman pu ing dati tamung kura paroko, king keyang pamagpainawa at ban makapibalik yang mas masikan, lalu na pamikakatawan. Asahan mi pu ing kekayung suporta at panalangin para king lalung ikasulung ning kasalpantayanan at lugud king balayan tamu at parokya keti Betis. Mananu na sanang iting panaun ning Kuaresma, maging panaun ne ning pamanalangin at pamagbalik lub king Dios. Ingat pu at mipapangadi. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Kayantabe yu king kasuyuan king Ginu at king balayan na. Signed, Reverend Father Gian P. Sagum, Parochial Vicar, 24th of February, 2023. Talakad ta pu. I Jesus, mig-ayunu ya, 40 aldo at 40 bengi, at meranup ya. At bakit meranup ya? Uling pinili nang dumanup, ban ibuklat ne ing sarili na king pamamie na para kekatamu. Ing lugud, e ya mu panamdaman, nune pipilinan ya aldo-aldo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Dios. Ing Ibpa ning sablang pakalulu, dininan na katamung metung alimbawa ning alang kaimutan a lugud king pamailasa ning keyang bugtung anak. Kapamilatan ning kasuyuan yu king Dios at karing kapara yung tau, lalung-lalu na ring mangailangan. Tanggapan yu sana ing e pabilang nang kanwanan. Amen. Amen. Paniwalan yu ing kapamilatan ning keyang kamatayan, i Kristo linupig ne ing kamatayan manggaman kapilan pagkaluban na ko sanang bie alang angga. Amen. Beba ne ing keyang sarili alang-alang kekatamu, atukyan ta sana ing keyang alimbawa at mirakayanan king keyang pamanyubling mebie. Amen. At bendisyunan na ka ning Dios a mayupayang tutu, at ipagkalub ne ing pekamalalam a kapagnasan ning kekong pusu, metung a pusung mapamintu at mapakumbaba, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pagdulapan ye ing kaburian ning Dios karing bie yu. Salamat king Dios.